дыка эки кылдыр ырлап-ырлап ана. Мен болзумза ооржак ужап чоруп баар Салчакны дыштап каар мен. Дыка аянныг. Чүге дизе Сайсаана бар-дыр бе, өг-бүлезинде мен ышкаш хап-дүүр катканчыг кижи ийин. Ол ындыг улустарны кылаштаары ындыг шак. Эскерген мен. Ам шуут бээр ырлап үнер оол бар. Ийе, кайгап каар силер. Чогум чок, силер ынаар хамнай-ла бээр силер, ана угадывать-тыр бээр силер, ана шуут, ана ол кижи бүрүзү ол ана сыгааннары, хамнары шуут дорутпан чыгып алып баар силер, ана как будто-дан. Ам бо оолду мен бээр ана адын адавайн, ана үндүрүп алгаштың, чедип алгаштың, маа бичии реклама кылып көр деп бодай бердим. Силер ам кым деп бодап тур силер? Ам, ийе, ам бодап алыптар. Мен ам дыңмандан ана чедип алгаш үндүпкейн. Ана мен ана кайгап болдум. Ана хаппың караан безин ана борбак каппаар чорду. Орта рюкзак чок. Трусливка-даа кылбышаан. Көрүңер даан. «Вот тебе на!» деп чорду. Силерниң мурнуңарда, силер ам кандыг бодалдыг, чүнү күзээш мынчалдыр чиңгелеп арып алдыңар? Билбес. Эр хей шыдаар, ол дээрге бодун боду туттунуп шыдаар эр. Силерниң мурнуңарда Тыва Республиканың алдарлыг артизи Мерген Кулар. Чаңгыс Адада хүндү чонумга өг-бүлелер хүнү таварыштыр изиг байырны чедирип каарын чөпшээреп көрүңер.